Herkese merhabalar. Tarot serimizde kahramanın yolculuğunda majör arkana kartlarında bu hafta Aslan Adam, Ölüm ve Denge ile karşınızdayız. O yüzden de Cengiz Üstad'a sözü bırakıyorum. Bu hafta bakalım herkesin gönlünden neler düşecek görelim. Evet üstadım, söz sizde. Evet sevgili dostlar, bir haftalık zorunlu aradan sonra tekrar beraberiz. Küçük bir gribal enfeksiyon nedeniyle geçen hafta yapamadık, özür diliyoruz. Bu hafta devam ediyoruz. Bu hafta Kenan Üstad'ın söylediği gibi Aslan Adam ile yolculuğumuza devam ediyoruz. Ben önce bir eklem paylaşım yapayım. Evet, gördüğünüz gibi Aslan Adam 12 numaralı kartımız. White Tarot'unda bir haç üzerinde bir adam sağ ayağından asılmış vaziyette haçın üzerine. Diğer ayak asılan ayağın arkasında çapraz yerleştirilmiş. Yine kollar arkada çapraz olarak birleştirilmiş ve asılan adamın hiç de acı çeker gibi bir hali yok. Vücudunun tamamı ucunda bir üçgen bulunan ters çevrilmiş bir haç şeklinde. Asılan adamın başı etrafında bir hale yer alıyor. Marsilya tarotunda tam tersi bir konum var. Adam sağ ayağından değil sol ayağından asılmış. Diğer ayak asılan ayağın arkasında çapraz yerleştirilmiş. Diğerleri aynı şekilde. Kart bir bütün olarak insanın kendi doğasını anlayabilmesi için bazen bakış açısının değiştirilmesi ve her şeyin ters yüz edilmesi, yepyeni bir bakış açısıyla olaylara bakılması gerektiğini ifade eder nitelikte. Bir önceki kartta adil olmayı öğrenen kahramanımız 12. kartta kendisiyle hesaplaşıyor. Ölmeye ve yeniden doğmaya hazırlanıyor adeta. Ve ölmeden ve yeniden doğmadan önce kendi içindeki hesaplaşmayı yapabilmek için bambaşka bakış açılarıyla kendini irdelemeye, tartmaya ve yargılamaya gayret ediyor. Aslan adam yanlış yolda yürürken saplandığımız çıkmaz sokağı da temsil edebiliyor zaman zaman. Yani eğer kişi hedefini ıskalamışsa, eğer kişi gece yolculuğuna çıkmayı reddetmişse, bu durumda kader tarafından geri dönmeye zorlanacak anlamı doğuyor bu noktada. Yolculuğun zorunlu bölümü hayatımız bir sonraki kart olan ölüm ile sona eriyor. Yol burada bitiyor ve başa mı dönülecek? Yani tekrar doğum ile her şey baştan mı başlayacak? Yoksa en yüceye doğru yol devam mı edecek sorusunun cevabını kişi ancak kendisi verebiliyor. Kart, ilahi gerçeğin aranmasının sembolü. Kişi kendini bulabilmek için önce kendini feda etmeyi öğrenmek zorunda. Kendini feda etmeyi başaramayan insan tekrar her şeye yeniden başlamak durumunda. Kişi kendi idealleri uğruna bedenini dahi feda edebilecek noktaya geldiğin anda bu yolda ilerlemeye hak kazanmış anlamı geliyor. Asılan adam alternatif bir gerçeklikte asılmış kalmış anlamı da çıkarılabilir bu noktada. Daha yüksek bir düzeye geçişin ilk basamağı asılan adam kartı. Bunu denge kartı ile birlikte daha yüksek benlikte, daha yüksek bilinç düzeyinde olmayla göreceğiz ileride. Asılan adam daha üst seviyede bir varoluş ile dünyaya geri döneceğinin de bilincinde olmak zorunda. Aksi takdirde geri dönecek ve sıfırdan başlayacak. Carl Gustav Jung, bütünlüğe giden yolda hiç kimse kendine özgü bir tür asılmaktan kaçamaz diyor. Ve kolektif bilinç dışı ile karşılaşmak
kadere bağlıdır diye ekliyor. Buradaki kolektif bilinç dışı üst bilinç ile bir arada olmayı ifade ediyor. Ölüm korkusunu aşamayan hiçbir birey kısır döngüyü kıramaz. Abdal bir sonraki kartta ölümü deneyimleyecek, onu aşacak ve yoluna devam edecek anlamı çıkıyor bu noktada. Evet, bu kartla ilgili olarak Yunus Üstadım sizi aydınlatmayı sürdürecek. Buyurun Yunus Üstad, söz sizde. Teşekkür ederim Sayın Üstadım. Ben baktığım zaman yani dersimi çalıştığımda teslimiyetle ilgili olduğunu gördüm bu kartın. Ee, Ebced değerlerine göre. Sizin anlattığınıza göre de etmem gerekirse eğer teslimiyet, bekleyiş, fedakarlık gibi kelimelerle karşılaşıyoruz ki bu da Arapça sayı değerlerinde karşımıza bazı şeyler çıkartıyor. Mesela teslimiyetin ebced değeri 530. Burada da nasıl bir sabırdan bahsediyoruz ve ama bu sabır bilgi edindikten sonra veya edinme sürecinde gösterilen sabır ve en sonunda da hakikate e, varma, yani bilgiyi hikmetle harmanladıktan sonra elde edilen bir süreç. Yıldızname'ye baktığımızda e, yine bu daha çok böyle sezgilerle e, ilintili bir kart olduğunu görüyoruz. Yıldızname'deki burçlara baktığımızda ise bu sezgileri iyi olan, e, daha çok böyle mistisizm üzerine çalışan veya bununla ilişkilendirilen bir burç var. Bu da Balık burcu. Genelde sezgileriyle hareket ederler. O da ben oluyorum. Yani ben de Balık burcuyum. Şimdi İslam tasavvufuna baktığımızda bu durum aslında Yusuf peygamberin kardeşleri tarafından kuyuya atılmasıyla özleştiriliyor. Yine Sufizm'de ise nefsani olarak ölmeden önce ölmek e, olarak anlayışıyla ilişkilendiriyor. Mevt kabel mevt olarak söyleniyor bu da Sufi yorumlarında. Baktığımız zaman İsa'nın İslami öğretide Hazreti İsa'nın çarmıha gerilişi ve teslimiyeti aslında bize belliyor. Bak diğer tarafta Kabala'ya döndüğümüzde yani İslamiyet'in düşman düşman demeyeyim de pek geçinemediği ikiz kardeşi Yahudilikte Kabala'da Mem harfiyle temsil ediliyor bu. Bu da 23. yola tekabül ediyor. Kabala üzerinde. Yine şeyde de bahsetmiş olduğum gibi İslam tasavvufunda Yıldızname'de ki gibi yine su elementiyle, yine gizemlerle, mistisizmle ve sezgisel olgularla e, ilişkilendiriliyor. Aslında burada da yine su elementi yine Nuh tufanıyla ilintili olarak ruhsal arınmayı, dönüşümü simgelemekte. Baktığımız zaman Kabala ağacında yani o Sefer Yesirah'ta Gebura yani disiplin ve denetim ve Hod arasındaki bağlantıyı sağlayan yoldur bu 23. yol. Bu yine aynen az önce bahsetmiş olduğum gibi burada sabır, fakat sabır da bilgeliğe giden yolda sabır. Yani gücü elinize alıyorsunuz. Tüm bilgileri elinize alıyorsunuz. Bunları nasıl kullanacağınızı yavaş yavaş öğreniyorsunuz ve bu sabrı da öyle bir yerde kazanıyorsunuz ki yine Sefer Yesirah'a göre bu sabır sizi en sonunda Tanrı'ya ulaştırıyor, tanrısallaştırıyor. E, Baktığımız zaman bu 40 sayısına sayısal değer olarak 40'a tekabül ediyor. 40 sayısı da
çok önemli sayılardan bir tanesi Sina Dağı'nda geçirilen 40 gün, Musa'nın geçirmiş olduğu 40 gün, İslam'da olgunluğa erme yaşı 40 olarak biliniyor. Ve G- şeyde de Gematriya'da da, yani sayısal değerlere baktığımızda kelime şöyle heceleniyor. Hokma, Nisayon ve Mavet gibi, yani bilgelik, sınav ve ölüm olarak karşımıza çıkıyor. Aslına bakarsak hem İslam tasavvufunda hem de Yahudi mistisizminde biz benzer olgularla karşılaşıyoruz. Benim söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Ben Kenan Üstadıma sözümü devredeyim. Sağ olun, teşekkürler. Bu kart önemli bir kart. Çünkü biraz önce tabii neden önemli olduğunu söylemeden önce şunu da söyleyelim. E, Nörolojik anlamda 39 ila 42 yaşlar insanın prefrontal lobunu, yani insanı maymundan ayıran en önemli lob olan o lobun en zirve yaptığı. O yüzden kadınlarda 37-39, erkeklerde 39-42 bunun en yüksek olduğu faaliyetin zamanlar ve doğal olarak da aydınlanmadan tutun da hakikate olan yolculukta daha idrak kapasitemizin arttığı yolculuklar, aşamalar. Şimdi burada şunu söylemek lazım. Bu kartla alakalı biraz önce Üstad dedi ki gündüz yolculuğundan gece yolculuğuna geçiş çok önemli. Ben Joseph Campbell'in anlatımını çok seviyorum. Çünkü tarot kartlarında sadece hani o kartların birebir yorumları dışında bir de onları arka arkaya dizdiğimizde insanın bir tekamül yolculuğunu anlatıyor ve bu kahramanın yolculuğunda büyük krize denk geliyor bu. Bu büyük kriz öyle bir şey ki gerçekten insan hayatında ters asılıyor. Yani baktığınızda buradaki kişi ters asılmış, hayatındaki birçok şey farklı hale gelmiş ve dikkat ettiyseniz başında bir, yani aydınlanmanın sembolü diyebileceğimiz, ama aydınlanma demeyelim çünkü daha gündüz kuşağından gece yolculuğuna geçiyor. Daha gecede o kadar aşması gereken bir şey var ki hani bir devrenin daha yarısında. Hani buraya geldi aydınlandı diye böyle bir şey yok. Ve bu yolculukta çok büyük bir kriz yaşıyor. Şimdi İnsan o krizleri devamlı yaşıyor da, fakat bu öyle bir kriz ki diğerlerinden farklı. Tasavvufta da derler her zaman her şey bir taleple başlar. Talebe kelimesinin kökü de zaten talepten gelir ve talep edile sırlar verilir. İşte lebbeyk ile anlatılır bu. Hani geldim gibilerinden. Ve bir nevi hayata karşı sorduğumuz sorular, niyet ettiğim soruların cevapları insana verilir. Fakat insana soruları nasıl sorar? Hayatında krizler yaşar. Yani buna felsefede varoluşsal krizler deniyor. Herkes hayatında bir varoluşsal kriz yaşar. O yaşadığı varoluşsal krizler anlamında da sorular sormaya başlar ve bunlar genelde büyük şoklar ile oluyor. Tabii ben bu büyük şokları da şöyle anlatıyorum. Çoğu zaman maalesef şoklar sıkıntı. Belki karşınıza bir anda otobüsteyken bir Cihangir Üstad çıkar, iki dediği lafla uyandırır. Ya da tam tersine haklı hokuslanmayanın hakkı kötektir diye suratınıza öyle bir tokat getirir ki hayat olmadık bir yerden. O yüzden de o şoklar insanı uyandırmaya başlar. Önce arattırır, bir şeyleri talep ettirir. Varoluşsal ıstırap da öyledir. İçinde olmayan bir şeye karşı insan niyet eder ve ondan sonra arayışıyla ilgili cevaplar gelir ve o yolculukta rehberler çıkar, yollar gözükür, ilerlemeye başlar ama bakın hala aslan adam değil. Orada önceki kartlarda insanın bir güç elde ettiği durum var. Evrakalar, yani aradığı soruları cevap bulur. Evraka diye bağırmaya başlar. Her bir evraka nidasında, bağırışında kibir kapısı çok güzel bir şekilde kendini açar. Çünkü en büyük güç, yani gücün en kötü hali kontrolsüz olanıdır. Doğal olarak da insanın o dönemdeki gücü kontrolsüzdür ve daha sonrasında hayatında öyle bir kriz yaşar ki işte buradaki gibi elleri arkada bağlı olur. Yani sen ne yaparsan yap, bir kere düşünsenize, filmlerde gördüğümüz işte çok böyle o kahramanlar genelde böyle yukarı kadar çıkıyor, kendini oradan kurtarıyor ediyor. Eller arkada. Yani tam hayat sizi alır, ters asar ve sizin o büyük krizde demlenmenizi sağlar. Buradaki kelime demlenme. O demlenme öyle bir şey ki insanın önce sularının bulanması gerekir ki sonrasında durulsun.
Ancak ondan sonra insanın öğrendikleri içinde çökmeye başlar. Düşünsenize, demini almış çay değil mi? Öncesindekini de içersin. İçersin yani, su değil çay, ama demini almış çay çok daha keyifli bir çay. O yüzden de bu aslan adam büyük bir krize kendini e, yani büyük bir krizin insanın kapısını çaldı alakalı. İnsanın gerçekten kaderinde varsa kaçamayacağı bir şey. Ve öyle de böyle bunalacaksınız. Tabii bu aslan adamla beraber insanın içinde anlam deryası çok fazla değişmeye başlar. Öyle bir değişmeye başlar ki belki çok akıldasınızdır, kalbe geçersiniz. Ya da tam tersine, hep akıldan kalbe gidiyoruz ama belki de kalpte fazlasınız. Yani gönül demiyorum bakın da. Belki de kalpte fazlasınız ya tevazuda fazlasınız, ama tevazunun aşırısı da size yeri geldiğinde önünüzdeki imkanları almanızı kaçırıyor. Her şey sizi dengeye getirmek için oluyor. Bir sarkaç gibi. Dışarıdaki sarkaç, olayların sarkacı, bir de içerimizdeki hallerin sarkacı. Durumların dışarıdaki sarkacı, içerideki hallerimizin, duygusal hallerimizin sarkacı. O sarkaç içeride dengeye gelene kadar o önemli. Aslan Adam o yüzden de büyük krizle bizi konfor alanımızdan zaten çıkmıştık yolculuğa çıktığımızda, inanılmaz derecede konforumuzdan aşırı derecede uzaklaştırır. Bu öyle bir şeydir ki biz gerçekten ne yaptığımızı bilmeyiz. Sudan çıkmış balığa dönüyoruz. O yüzden de tersinden asılması, özellikle sol ayından asılması. Bunun tabii doğal olarak yani diyor ya Şems, nereden biliyorsun aşağısının yukarısından iyi olmadığını. Ve bu ileride insanın her şeyin hayır olduğunu gösterebileceği, göreceği bir şey anlamına gelecek. Yani celal de cemal de ayırmadan ikisini bir görmesi için. Bunun da mantığı şu: gündüz yolculuğunda insan her şeyi lineer sanıyor. Gündüz yolunda insan sanıyor ki iniş çıkış yok. Oh, basıyorsun gidiyorsun. Güçler geliyor, önüne birileri çıkıyor, ama işte araba üreticileri de bunu yapıyor. Arabayı ne yapıyor? Gidiyor Teksas'ta çöle sokuyor. Sahara'da o testler uzun süre oluyor. Eksi 50, artı 50 arabanın canını okuyorlar. Ondan sonrasında diyorlar ki bu piyasaya çıkmaya hazır. Düşünsenize, insan Tanrı'nın nurun içinde barındırıyor ve eğer kamil insana olan bir yolculuksa insan da öyle test edilecek. O yüzden de Aslan Adam bu zorlu testlerin çok ciddi başlangıç aşaması. Evet. Bu şekilde aslan adamın ne anlama geldiğini birlikte değerlendirdik. Şimdi sırada bir sonraki kartımız var. Ölüm kartı. 13 numaralı kart. Rakamla mana arasındaki ilintiye dikkatinizi çekmek isterim. Ölüm, ruhsal değişimin gerekliliğinin bir işareti. Yunus Üstad'ın biraz önce bahsettiği gibi burada gerçek ölüm belki yaşanmayacak. Ama hepimiz ölmeden önce ölme deneyiminden geçeceğiz bu kartla birlikte. Yaşam ve ölüm birbirini takip eden iki ayrılmaz ikili. Gördüğünüz gibi ölüm bir beyaz ata binmiş vaziyette. Ayaklarının altında bir kral yatıyor. Bu kral aslında Abdal'ın ölü bedenine işaret ediyor. Bir hayatı yaşadı, zamanı geldi ve bedenini terk etmek zorunda kaldı. Yine bir hierofan veya papa, bir genç kız, bir çocuk figürü, ölümün yaş ve mevki ayrımı yapmadığına işaret ediyor. Hepsi ölümün karşısında çaresiz vaziyette bekliyor. Ölümün elinde taşıdığı beyaz zambak bayrağı, ölümün bir son olmadığını, herkes için yeniden doğumun kaçınılmaz olduğunu bize anlatıyor. Zira beyaz zambak yeniden doğuşun sembolü. Abdal bu kart ile yeraltı dünyasına ilk adımını atıyor. Ölüm hayatın yeni bir evresine geçişin kartı. Bilinçte bir değişime, daha üst düzeyde bir başkalaşıma işaret ediyor. Ruh ancak ölüm aracılığıyla sonsuz ışık ile birleşme seviyesine ve şansına ulaşabiliyor. Ölüm ruhun hapisten kurtuluşu aslında. Bedenden kurtulan ruh istediğini yapmakta artık özgür. Ölüm ile her şeyin son bulmadığı, ufuktan doğan güneş ile anlatılıyor arka planda gördüğünüz üzere.
Kant, yeni oluşumlar için eskilerinin yıkılması gerektiğini bize ifade ediyor. Her ölüm bir son değil, bir başlangıç. Bu nedenle bu kart karşımıza çıktığında fiziksel bir ölüm söz konusu olmasa bile mutlaka bir yeni başlangıç, yepyeni bir hayatın aşaması olarak ifade edilebilir. Ölüm kartının yolun sonunda değil de ortasında yol almasının nedeni de bu. Yeni başlangıçların ifadesi olması. Biz ezoterizm savunurlarının bir sloganımız var. Biraz önce Yunus Üstad bahsetti. Ölmeden önce ölürseniz öldüğünüzde ölmezsiniz. Ezoterizmde ölüm yoktur. Sadece beden ölür, ruh ölümsüzdür. İnsanoğlunun bu gerçeği anlayabilmesi için ölmeden önce ölmesi ve yeniden doğması zorunluluktur. Bunun da yegane yolu inisiyasyon süreçleridir. Ölümün gerçek inisiyasyonun başlangıcı olması, gerçek sırra giden kapının ancak onun ile açılmasıyla ilintili. Büyük dönüşüm ancak içinde bulunduğumuz bilinç katının ölüm ile temizlenmesi sayesinde mümkün olabilir. Eskiyi tamamen geride bırakacaksınız, yepyeni bir hayata gözlerinizi açacaksınız. Üst bilinç ile birlikte olabilme fırsatı ancak ölüm ile ve dönüşüm ile mümkün olabilir sevgili dostlar. Gece yolculuğunda inisiyasyona giden yol bu noktada başlamaktadır. Yani yol, inisiyasyon bu kart ile tamamlanmakta ancak yepyeni inisiyasyon süreçleri de bizi önümüzde beklemektedir. Bu kart yeni inisiyasyonların başlangıcı, eski hayatın tamamen geride bırakılması kartıdır. Evet Yunus Üstadım, bu kart size neleri anımsatıyor? Değerli Yusuf Hanım, çok teşekkür ederim. Sizin de bahsetmiş olduğunuz gibi az önce aslında tam anlamıyla bir dönüşüm kartı gibi görüyorum. Yani insanın kendini tekrar yaratması olarak görüyorum ben de. E, Bilgilerim bu yönde. E, Yine burada bize anlatılmak istenen, anladığım kadarıyla benim, insanın aslında bir kabuk değiştirmesi ya da bu yılanlarda gördüğümüz, üstünden o deriyi atıp başka bir insana dönüşmesi olarak görüyoruz. Arapçada ölüm kelimesini biz yani dönüşüm olarak gördüğümüzde mavet kelimesini görüyoruz, tehavül görüyoruz ve takdir görüyoruz. Bunların sayısal değerleri sırasıyla 446, 451 ve 613 görünüyor. Burada bunları topladığımızda da, daha doğrusu bunun üzerine inceleme yaptığımızda da ruhsal arınmaya giriyoruz. Yani ulaşıyoruz. İnsanın kendini tekrardan yaratması ve ve bu yaratma sonucunda da hayata bambaşka bir çerçeveden, bambaşka bir pencereden bakma şansını elde etmesi olarak görüyoruz. Yine Yıldızname'de dönüşümün simgeleyen gezegen, bu cüce gezegen dediğimiz Plüton. E, Ve cüce gezegen Plüton'u değil mi? Doğru hatırlıyorum. Doğrudur. Ha, Evet. Plüton'la Gerçi ilişki gezegen değil biliyorsun. 1930'da gezegen dediler, değiştirdiler. sonra Evet. bir 10 sene önce yok dediler. Kaldırdılar. Yok Evet. yeni yeni kabul ediliyor tekrar. En son gezegen olarak kalmışlar. Doğru. Daha sonra şimdi bu cüce gezegene yani Plüton'a burç bağlantısına baktığımızda da akrebi görüyoruz. Akrep yani balık, bu da yine suyla bağlantılı. Su grubu burçlarından bir tanesi ve yine balık gibi mistik güçler, yeniden doğuş, dönüşüm, reenkarnasyon gibi bazı e, olgularla, anlayışlarla, yaklaşımlarla ilişkilendiriliyor. Akrebin yine mistik güçleri olan ilgisi ve bunlara olan düşkünlüğü bilinmekte zaten. İslam tarafından baktığımızda ise ölüm sonrası yaşam ruhun yolculuğu ile bağlantılı. Aslına baktığımızda bu hep bir arayış içinde olmamızı gösteriyor ve kendimizi yenilememizi gösteriyor. E,
Başka ne var? Ha, Sufi olarak Sufizme baktığımızda burada da aslında ölüm, Sufilerin de dediği gibi nefsin ölümü. Yani o insanın içindeki hayvansal dürtüleri öldürüp kendini ilahi hakikate ulaşma e, yolunda ileriye götürme şansını yakalıyor bu sayede Sufilerde. Ve Kabala'ya döndüğümüzde Yahudi mistisizmine burada da yol 24. yolla ilişkilendiriliyor. Bu 24. yolun harfi Nun harfi. Aslında Nun balık kelimesinin sembolü olarak kullanılıyor İbranice'de. Bir de yine suyla ilintili olduğu için bu önemli. E, Yaşamın sularla beraber tekrar su hem öldürücü, Nuh'ta gördüğümüz gibi, Nuh tufanında gördüğümüz gibi, aynı zamanda da hayat veren anlamına geliyor. Yani toprak tek başına su olmadan herhangi bir verimliliği yok. O yüzden su bir aslında hayat sembolü olarak görüyoruz ki bunu Mısır'da siz üstadlarımın da çok daha iyi bildiği gibi Mısır'da da Nil Nehri'nin hayat veren, hayatın anahtarı olarak görüldüğünü görebiliyoruz. Bir de Kabala'da zafer e, yani Netzah e, konumunu görüyoruz. Tiferet yani ruhsal denge, güzellik, güzellikle ruhsal denge, zafer, şöhret arasındaki yolda görüyoruz biz bu 24. yolu. Yani o ikisinin bağlantısını sağlıyor. Ve yine Kabala'ya göre de 50 50 sayısını buluyoruz. Yani Kabala'daki özür dilerim, Gematria ilmindeki Kabala'da biz 50 sayısında karşılaşıyoruz burada sayısal değerlerde. Nun harfinin sayısal değeri 50. Bu da Yahudilikteki Şavut bayramına denk geliyor ki bu da Mısır'dan çıkışın 50. gününü temsil ediyor. Burada Kabala'da 50. kapı diye bir noktamız var. Bu da nihai bilgilik kapısı olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi Gematria ilmine tekrar döndüğümüz zaman da belli kelimeler var. Çok benzeyen kelimeler var bununla ilgili. Mesela Nahaş, Yetsiyah ya da Haim harfleri. Haim yaşam anlamına geliyor. Bu Haim Vital bilirsiniz yaşam anlamına geliyor. Nahaş'ın ise kelime anlamları yılan ya da büyük bilgiyi elinde tutan anlamına geliyor. Yatsıyah ise çıkış anlamına geliyor ki burada Mısır'dan çıkışı da sembolize ettiğini görüyoruz. Benim söyleyeceklerim, bilgim bu kadar, söyleyeceklerim bu kadar. Ben sözümü değerli üstadım Kenan Kolda'ya bırakayım. Çok teşekkür ederim. Vallahi kardeşim bir kere çok teşekkürler. İki anlatımda bence birini o kadar iyi tamamlıyor ki. Biraz önce büyük bir krizden bahsettik. Bu sefer de yer altına iniş. Yer altına iniş bence biraz önce bahsettiğimiz o gündüz yolculuğu, gece yolculuğu. Gece yolculuğu bence bu vitriyolün tam artık içine giriş. Yani hani diyoruz ya kendi içinde bir felsefe taşı var. Esasında özün. Özün nedir? Tözün bizdeki iz düşümü. Yani mutlak olan o evrensel ruhun bizdeki parçası okyanustaki damla izi. O damlanın içindeki gücü. Kendi kaderi planı, kendi oyun planına göre o ne kadar düştüyse o kadar. Şimdi o gündüz yolculuğundan gece yolculuğuna geçildiğinde büyük bir kriz oldu. İnsan içine dönmeye başlamıştı belki ama bu sefer gerçekten içine aşırı derece yani o yolculukta birinci belki bir kendimizi hep koştukta şey gibi deriz. Bir soğan gibi insan yavaş yavaş soya soya kendi içine doğru yolculuğa gelir. Bu yolculukta derin yolculuğa geçiyorsun. Hani artık diyorlar ya eğitimler derin kazı odur budur falan diye. Şimdi İnsan içsel yolculuğuna girdiğinde önce bir kendi güçlü ve zayıf yönlerini görüyor. Yani bir nevi bir SWOT analizini görüyor. Risklerini de tehditlerini de görüyor. Ve ondan sonrasında yavaş yavaş potansiyelin kokusunu almaya başlıyor. İşte o potansiyel kendi iç
içindeki potansiyel. Yani kendi içimizdeki hakikatin, o ki bizde dürülü olan hakikatin kokusunu almaya başlıyor. Tabii ki her şey zıttıyla beraber geliyor. Güçlü yanını bulduğu gibi zayıf yanını da görüyor. Fakat bunun ötesinde bir de ne var? Kendi içindeki Alice Harikalar diyarını bulmaya başladığın zaman bir bakıyorsun paketin içinde bir de gölgeler de var. Çünkü sana olup daha hala bu dünyada birliği yaşamamışsın, ikiyi bir etmemişsin. Yani o sonraki bu noktada tevhide gidilecek ya, o tevhiddeki her şeyi bir görmek, makamsızlık, farksızlık, birlik, yani çokluktaki birliği görmek, yani kesretteki vahdeti görme noktası gelmediği için paketin içinde bir de gölgeler de çıkıyor. Çünkü sistem diyor ki evet, artık ışığını bulmaya başladın. Hani bugün hep eğitimlerde uçuyorum kaçıyorum. Ondan sonra da şunu sormak lazım. Acaba gerçekten bu kadar buldukların hiç yorganın içine girip ağlamadın mı? Kendine bakıp da bu nasıl kadermiş ya da nefret etmedin mi? Hep mi her şey güzel? İşte gölge tarafı böyle. Gölgeler insanın içindeki karanlıkları gösteriyor. Ee, Hani He-Man vardı küçükken, biz seyrederdik ki gölgelerin gücü adına. İşte o gölgelerin gücü adına İçinizdeki şimşekleri, içinizdeki vahşi atları o yolculukta bir nevi ne denir, tame etmemiz gerek, evcilleştirmemiz gerektiği anlamına gelecek. Şimdi bu kartta da bunu çok net görüyoruz. Bir kere at siyah değil, at beyaz. Çünkü atın gittiği yol, menzili beyaz, ışık, nur. Üzerindeki bir nevi biz, evet, zaten bakın kabımız, içimiz bizim değil esasında, fakat kabımız olarak o orada görüyorum ben onu. O bir şekilde bizim içimize gölgeleri anlatıyor. Elindeki bayrak keza o gölgelerin ötesindeki nuru anlatıyor. Ve dikkat ettiyseniz atın başının arkasında, isteseler bu kartı çizenler oyun parkı da çizerlerdi, dağ da çizerlerdi. Ne yapmışlar? İki kulenin arasından, bakın, iki kulenin arasından, zıtlıkların arasından ileride birliğin çıkmasının da bir kokusu, bir emaresi, güneş doğuyor. Bu yolculukta bir gecede güneş doğmuyor. Yani bu yolun sonu güneş. Ama oraya gitmeden önce de atın ayaklarının arkasındaki, altındaki, pardon, o küçük teknenin olduğu o yolculuk yeni başlıyor bence. Nehirden geçilmesi gerekiyor. Yani hakikatle sınanacaksınız. Hakikati bulmadan önce sınanmak gerekiyor. Sular önce bulunacak, sonra durulacak ve ondan sonrası berraklaşacak. Ve tabii doğal olarak dünya oyununda, ki aşağıda doğu dünya oyununda var. Hierophant ya da rehber. Aynı zamanda baktığınızda kadın yüzünü çevirmiş. Bu şekilde çevirmiş. Yani sağa çevirmemiş, sola çevirmiş. Maddesel orada. Bütün bunlar esasında bir hikaye anlatıyor. İşte insanın bildiği o dünyadan tamamen kopup apayrı bir insan haline gelmesi. Bu zor bir süreç. Bu kolay bir süreç değil. İnsanın bu noktada gerçekten yeniden doğabilmesi için, ki bakın daha bu yolculuğun ilerisinde daha bir kule kartımız var. Kule kartı da önemli. Yani ruhun karanlık gecesi var. Şimdi hep gölge gölge gölge, artık çok benzer şeyler konuşmaya başladık. ChatGPT, YouTube, şudur budur, hep aynı şeyleri konuşuyoruz da gölge bile daha derin yolculuğun ortası, daha ötesi var bunların. İkiyi bir etmeden önce. O yüzden bu yolculukta ölüm kartı kendi içimizdeki gölgelerle yüzleşmeye başlamak. Yüzleşmeye başlayıp yenmek de değil. Onu daha yolculuğun ilerisinde ineceğiz. O gölgelerle olduğunda insanın gerçekten kendine nefret edebilmesi, bu ne demesi, içinden benden bu mu çıkıyor deyip utanması, kendini geriye çekip bazen belki kaçmanız gerekiyor. Ya da tam tersi, bende bu da mı vardı ya? Hadi ya, bir dakika, ben burayı aşmıştım. Bende bir de bu da mı çıktı? Ya ben bizim şu kişiye bu lafımla ya da şu davranışla nasıl üzmüşüm bak. Bir bakıyorsunuz geçmişten bir şeyler geliyor. Hayatta o dönem karşınıza çıkanlar tokat gibi, mitralyoz gibi saldırmaya başlıyor. Ve bu öyle bir şey ki insan gerçekten içinde anlam kayması yaşıyor. Yani bu ilk başlarda konuştuğumuz o talep ettik, şoklar geldi, bir şeyleri talep ettik, bir ilerleme başladık, rehberler çıktı, yolun güçlü tarafı bundan çok ayrı bir şey. Yani bu içeride çayın demlenmesiyle alakalı. Ya demleneceksin ya demleneceksin. Demlenmezsen, hani işte dün oğlanla şeyi seyrettik, işte bu Darth ve Vader'dan önce şey, işte klon savaşlarında Count Dooku, bir tane onun deli bir öğrencisi var. İşte bir hata yapıyor, beni affedersin diyor, ki karanlık tarafın yolu affetmek değildir diyor. Veriyor elektriği falan, elinden çıkıyor böyle. Hani
insan kendi kendine bunu yapmaya başlıyor içinde. O yüzden bir Azizendi gibi dönmeye başlıyor. Artı içinden çıkanlarla, yaptığı hatalarla kötü noktaya geliyor. O yüzden bunu aşmak için insanın gerçekten çok güçlü olması lazım. Gölgeler bizim içimizde karanlıkta köşelerde bekleyen yine bizim olan parçalarımız. Bu noktayı birçok insan aşmak istemiyor. Zaten bunun başından dönüyor. Birçok insan ortasına gelip çok zorlanıyor. Aşabilenler de çok daha iyi bir noktaya yaralı olarak çıkıyorlar. O yüzden bir yaralı ceylanların yolu Mim Kemal Öken'in dediği gibi. Ve bu daha yaralı ceylanımız o yerden düştüğü haliyle de daha yolcuna devam edecek. Daha 13. kart 22'ye kadar da var. Hani o yüzden belki kartları birebir açtığımızda işte aydınlandı, şöyle oldu, böyle oldu falan mesajlar geliyordu ama kahramanın yolcuna baktığımızda daha ortayı 2 geçtik. Daha yolculukta inişte çıkışta var. Arz ettim. Evet. Bu güzel katkılar için teşekkür ediyorum ve bir sonraki karta geçiyorum. Denge kartımız. Yolculuğun karanlık safhasında karşımıza çıkan ilk sınav. 14. kart olan denge kartı, kişinin nefsine olan hakimiyeti anlatıyor. Karttaki melek figürü, ki aslında bu melek figürü bizim kendi üst benliğimiz, üst bilincimiz, elindeki iki kupadan birbirine su aktarıyor. Yukarıdaki kaptan aşağıdaki kapa doğru akan sonsuz akışta tek bir damlanın dahi ziyan edilmediği, zayi edilmediğini görüyoruz. Bu kartta yer alan melek figürü en üst düzeydeki uhrevi bir inisiyasyonun kutsayıcısı konumunda. Dolayısıyla bu noktada yepyeni bir inisiyasyon süreciyle karşılaşıyoruz. Demek ki ölüm ile birlikte inisiyasyon süreçleri tamamlanmıyor. Metafizik alemde de inisiyasyon süreçleri devam ediyor. Ayrıca kupalar öyle bir konumda ki eğer doğa kanunları geçerli olsa birinden diğerine suyun akışı mümkün olmayacak, tamamı yere dökülecek. Halbuki ne görüyoruz? Bir damla su bile harcanmıyor. Yani demek ki bu hayattan diğer hayata, diğer hayattan bir sonraki hayata geçişte söz konusu yaşam suyu hiç zayi edilmeden kullanılıyor ve bu metafizik alemde gerçekleşiyor. Kartın tamamı reenkarnasyonu, yeniden doğuşu ve daha üst seviyede bir varlık olarak dünyaya gelişimizi anlatıyor. Birey yeni bir inisiyasyon sürecinden geçiyor, büyük bir aydınlanma yaşıyor ve bunların tamamı ölüm sonrası yeniden doğuş öncesi meydana geliyor. Ancak şu husus son derece dikkat edilmesi gereken bir husus sevgili dostlar. Bu tür inisiyasyon süreçleri sizin tekamülünüzde çok önemli bir merhale teşkil etmiyor. Evet, bu inisiyasyonlardan geçmek zorunluluk. Ancak beden ile bilincin, ruhun birlikte olduğu bir inisiyasyon sürecinin anlamı insan için tekamül açısından son derece önemli. Geçelim tekrar kartımıza. Meleğin elindeki kupalar insanın içine girdiği bedenleri temsil ediyor anlaşılacağı üzere. İçindeki su hayat suyumuz. Melek bizim ruhsal kılavuzumuz ve yolculuğun bu aşamasında gözümüzün yukarıya yani Tanrı'ya doğru olduğunu, bu meleğin elbisesinin üzerinde taşıdığı ucu yukarı bakan üçgen bize söylüyor. Ucu yukarı bakan üçgen Tanrı'ya doğru olan yolculuğun sembolü olarak ifade edilebilir. Kısaca birey ölümsüz bütünün bir parçasıdır. Geçmiş bedenlenmelerden bugünkü ortama, bugün bedensizlik konumuna ve ilerideki bedenlenmelere hiçbir ruh bu bütünden asla kopamaz. Sürekli bir tekamül durumu söz konusudur. Ancak bu bir zorunluluk değildir. Kenan Üstadımın da söylediği gibi tekamül etmeye ruhlar da mevcuttur ve yerinde saymaya mahkum olan insanlar ve hatta geri dönmeye mecbur bırakılan ruhlar dahi söz konusu olabilir.
Benlik bilincinden üst bilince geçmek, ölümün geçersiz olduğunu anlamamızı sağlayacak bir noktada. Bunun için üst bilinç ile irtibat kurmak son derece önemli. Kısaca bir kupadan diğer kupaya akan şey bizim hayat enerjimiz. Yine hayat ile birlikte bu çok önemli. Bugüne kadar edindiğimiz tüm deneyimlerin ve yeteneklerin bilinci de eski kupadan yeni kupaya, yani eski bedenden yeni bedene aktarılıyor sevgili dostlar. Bu dediğim gibi önemli. Bugün için kazanmış olduğunuz hususlar, öğrenmiş olduğunuz her şey sizinle birlikte yeni bedeninize de aktarılacak. Kimi zaman içinizde nereden geldiğini bilmediğiniz yetilerinizin, yeteneklerinizin olduğunu duyumsarsınız. Bu geçmiş yaşamlardan size tevcih edilen ödüllerdir arkadaşlar. Yine bu akış erkek ve dişi prensiplerinin birleşmesini ve zıtların dengelenmesini gerektirmektedir. Zira bir erkek mi yoksa bir dişi mi olarak yeniden dünyaya geleceğiniz tamamen sizin yeni yaşamınızda aşmanız gereken aşamalara bağlı olarak değişkenlik arz etmektedir. Ortalama olarak bir kadın ya da bir erkek olarak dünyaya gelmenin tıpkı dünyadaki doğum oranı gibi nispi bir %50 oranında olduğunu söylemek mümkün ama tabii ki bunu ispat etmek mümkün değil. Abdal içindeki dengeyi taşıyamadan, sağlayamadan yolculuğuna devam edemeyecek anlamı çıkıyor. Ve bir sonraki aşamasında Abdal, hayatın bir sonraki aşamasında kendi içindeki hesaplaşmaları son en üst seviyeye çıkartmak durumunda kalacak eğer içindeki dengeyi bulamazsa. Evet, Yunus kardeşim söz sizde. Teşekkür ederim değerli üstadım. Baktığımız zaman bu denge kartına sabır, uyum, ölçülü olmak, ilahi düzen, ruhsal dengeyi görüyoruz. Sizin de bahsetmiş olduğunuz gibi. Burada dengeyi bulma, yani zıtlıklarla uzlaşma, ruhsal gelişimde ilerlemeyi görüyoruz ki her şey e, yani eski kadim öğretilere göre her şey zıttıyla var olabiliyor. Sadece bugün güneşi görebiliyorsak veya ışığı görebiliyorsak mutlaka bir gölgenin de olduğunun farkındayız. Farkında olmamız gerekiyor. Şimdi İslami mistisizme baktığımızda özellikle Ebced'de biz e, Epchat hesabına göre denge kavramını karşılayan üç tane kelimemiz var. Bunlardan bir tanesi mizan, diğeri sabır, diğeri de adalet ya da işte adil olarak görüyoruz bunları. Bu değerlerin yani bu sayısal rakamlara baktığımızda sırasıyla ruhsal denge, adalet ve ölçülü olma şeyini görüyoruz. Ölçülü olma yaklaşımını görüyoruz. Burada yine yıldıznameye baktığımızda astrolojide Jüpiter gezegeni ile ilişkili olduğunu görüyoruz burada. E, Ve Yay burcuna denk geliyor. Yay burcu da e, bir ruhsal yolculuk, öğrenme ile ilgili. Yine hava burçlarından bir tanesi. Ve biz şöyle de bir dün akşam bir bakarken daha doğrusu akşam üzere Kamer 49'da şöyle geçer Kur'an'da: biz her şeyi bir ölçüye göre yarattık der. Bu da o da benim burada sizlere belirtmek istediğim konulardan bir tanesiydi. Baktığımız zaman Gematria'ya, Kabala ve Gematria'ya yaklaşımına Şameh, Şameh harfiyle ilişkilendiriyoruz buradaki dengeyi ve e, sadece dış denge değil aynı zamanda iç dengeyi de kapsıyor bu. Kabala'da yine bu denge kartı Yesod ve Tiferet yani temel ve güzellik arasındaki yolda yer alıyor. Bunun sembolü olarak. Bu da bize içsel huzur, güzellik ancak dengeyle
hayatın içine girebilir olduğunu gösteriyor. Şam harfinin gematria değeri aslında 60. 60 sayısı Yahudi mistisizminde birlik ve düzeni temsil ediyor. Bir temsil ettiği bir yer daha var ama o çok farklı bir konu. Onu başka bir zaman anlatmak isterim. Şabat günü dinlenmek, iç dengeyi sağlamak gibi sağlamak için 60 sayısı aslında çok önemli. Gematria açısından baktığımızda bu kartlara, bu kartlarla bağlantılı bazı kavramlar var. Bunlardan bir tanesi Shimira, İzzun ve Shalom, yani barış, yani Türkçe veya Arapçadaki selam. İzzun denge demek ve Shmira koruma anlamına geliyor. Bunları bir araya getirdiğimizde de biz şeye varıyoruz: adalete, korumaya ve içimizdeki insana veya içimizdeki bireye adaletli davranmayı temsil ediyor burada. Benim söyleyeceklerim şimdilik bu kadar değerli üstadlarım. Ben sözümü Kenan Üstad'ıma bırakmak isterim. Sağ olun. Teşekkür üstadım. Bu denge önemli çünkü aslan adam bir nevi duvara çarptı. Kaza yaptı. Çok yakın bir arkadaşımın, ben biraz gerçek hayattan anlatmak istiyorum. Çünkü zaten öyle bir zamanda yaşıyoruz ki yeterince bilgi var. Bugün anlattığımız birçok şeyi belki insanlar internette bulabiliyorlar. Hele zaten ChatGPT ile birçok şey bulunabiliyor artık ya da bunun gibi şeylerle. O yüzden de gerçek hayat bilgisi koyabilmemiz sanki önemli gibi geliyor. Tabii gerçek hayat derken de bizim yaşadığımız gerçek hayat, hakikat bilgisi demeyelim hani adimize. Fakat çok yakın bir arkadaşım yıllar önce hayatta büyük bir kriz yaşıyordu ve mesajlar geldi geldi almadı ve çok büyük kaza yaptı ve biz tatildeydik, geri döndük, hatta bir cumartesi akşamı geldi. Yani ölümden dönmüş, böyle araba konserve gibi olmuş, tamam mı, ve içinden çıktı bu. Böyle aptala döndü aylar boyunca, hani böyle ağzına ne koysan üfleyecek, böyle o durumda, böyle o hale geliyor, böyle boş boş bakıyor falan, böyle sonra iyileşiyor ve o dönemde işte o aslan adam olayını kendi içinde ben gördüm. Resmen hayat onu astı. Kendine insan kendini de bu arada asar mı asmaz ayrı konu da, hayat onu resmen astı ve kendi içinde çok büyük bir anlam kayması yaşadı. İşte yaşadığı anlam kaymasında da kendi içindeki karanlıklara döndü. Kendiyle yüzleşti, etti. Fakat daha sonrasında o yüzleşmeyle beraber olumlu şeyler de yaşadı, olumsuz şeyler de yaşadı. Yani ileride göreceğimiz gölgelerle, o içindeki şeytaniyle karşılaşacak. Bir sonraki kart mesela dengeden sonra gölgeler diyarı. Hani orada tam onlarla yüzleşme var. Yani asıldı. Asılmakla beraber e, bir nevi o içindeki anlam kaymasını yaşadı. Anlam kaymasını yaşadıktan sonra da ona bazı ruhsal rehberler geldi. Bu ruhsal rehberler illa karşısına bir melek de ya da işte bir bilgi insanın gelmesi değil. Hayat ona öyle bazı şeyler getiriyor ki yavaş yavaş orada o kendi içinde o yeni dönemde de elinden birisi kavalye gibi tutuyor. Yani her gelen o yeni dönem esasında paketin içinde zorluyla beraber dermanı da geliyor. E, insanın bu ölüm kartı çok önemli. Çünkü bildiği noktada ölüyor resmen. Bu sefer bildiğinden ölüp yeni bir dünyayı, kendisinin yeni bir versiyonuna, hayatın yeni bir perdesine giriyor ve aynı bebeklikteki gibi birisinin el tutmasına ihtiyacı var. İşte bu noktada da ruhların rehberliği diye Joseph Campbell bunu anlatıyor. Bu noktada ben bunu biraz daha akıldan kalbe geçilmesi olarak anlatıyorum kendimce. Sadece kalp ile gönlü ayıralım. Kalp ile gönül arasındaki farkı Cemal Nusarkut'un çok güzel bir anlatımı vardır. Der ki kalpten et parçası hakikatin nuru ona düşene kadar bir organdır. Ne zaman hakikatin nuru onun üzerine düşer, kalp o zaman gönle dönüşür. Gönül aklı aydınlatır. Akıl da şaha kalkar, aydınlanmaya başlar. Yani çok güzel bir anlatımdır bu. O yüzden de kalp ile gönül arasındaki fark çok önemli. Velilerde olan o tevhid mertebesine ulaşmış olan Cem makamlarında, Cemül Cem makamlarında olanlardaki kalp değil.
Hani hep diyoruz ya işte bir akıl bir kalp internette çok dolaşıyor. İşte halter ikisini dengele. Gönül farklı. Dengeleyecek bir şey yok artık. Yani her yerde Tanrı'yı gördün mü her şey birse yani o zaman zaten çaba bile yok. Çabasız olarak yapılan bir süreç bu. Artık her yerde birlik var. O yüzden de bu denge noktasında insana bazı kendi içindeki hakikatleri bulması için dikkat edin, burada üstten aşağıya akan bir su var. Bir damlası bile aynen o şekilde üstadım dediği gibi hiçbir şekilde boşa geçmiyor. Çok dingin bir aktarım var ve dikkat ettiyseniz biraz önceki kartta o iki kule arasından doğmakta olan güneş bir üste çıkmış. Yani orada biraz daha bir doğmanın şeyi var, noktası var. Dikkat ettiyseniz buradaki kişinin bir ayağı yerde, taşta, bir ayağı da suda. Yani su esasında bir nevi hakikatin sembolüdür. O yüzden hakikatin nurundan gelen o damlalar kişiye yavaş yavaş veriliyor. Bunlar dediğim gibi bir rehber olur, içinde bulunduğu bir oluşum olur, bir koç olabilir. O dönem okuduğu ya da düşündüğü bir şey olabilir. Ya da tam tersine yan tarafta yıllardır sallamadığı bir yaşlı teyzenin bilgeliği olabilir. Aa bu kadın ne kadar bilgiliymiş. Hayat ona bir şekilde dokunur. O yüzden kendi içindeki o yeni döneminde onun o yeni kavalyesi olarak hayat farklı bir şekilde el verecektir ve hakikat damlaları ona gelecektir. O dikkat ettiyseniz o güneş beni çok etkilemiştir burada. Yukarı doğru çıkmaya başlar. Bir öncekinden daha üsttedir. O yüzden de e, yolculukta kendi içinde gölgeler yolculuğunda yani kendi içindeki o gece yolculuğunu yapsa da bunun yavaş yavaş ilerleme olduğunu görecektir. Arz ettim. Evet, Güneşin güneşe için dikkat çekmek isterim sevgili dostlar son olarak. Buradaki güneş bir taç biçiminde. evet. Taç yani keter. Yavaş yavaş beyaz güneşimiz, keterimiz sarıya dönüyor. Ama aynı zamanda Tanrı'ya olan yolculuğu ifade etmek üzere taç biçimini de koruyor. Taç biçiminde ketere doğru yol alan yolun kesik kesik olduğunu görüyoruz. Bu yol her basamağın, her yaşamımızın bir ifadesi niteliğini taşıyor. Evet, bugünkü anlatımla ilgili olarak bu kartın tam da Tarot, Kralın Yolu olarak ifade edilmesi bu bağlamda son derece güzel ve önemli geliyor bana. Benim ilave edeceklerim bu kadar. Yunus Üstadım bir söz ekleyeceğiniz var mı? Yok değerli üstadım. Teşekkür ederim. Evet, Üstadım. peki. Kenan Üstad. Çok teşekkürler. Gönlünüze sağlık. Evet sevgili dostlar, bugün de kapanışı ben yapayım. Önümüzdeki hafta yeni kartlarımızla tekrar yolculuğumuzda buluşmak üzere. Şimdilik hepinize hoşça kalın diyoruz. Görüşmek üzere. Sevgiler. Görüşmek üzere.